Arkadaşlar bugün sizinle beraber yine yenebilir slime yapacağız. Yani arkadaşlar slime yiyeceğiz. İzlediyseniz tabi benim böyle bir videom çıkmıştı zaten. Hatta marshmallow ve Nutella ile slime yapmıştık. Ve bayağı güzel olmuştu yani. İki defa denemiştim. Birincisinde olmamıştı, ikincisinde olmuştu. Ve bugün arkadaşlar marshmallow ve Nutella ile değil, Tofita ve şeker pudrası. Şeker pudrası değil ya, pudra şekeriyle yapacağız. Arkadaşlar isterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle şu tofitalarımızı boşaltacağız. Şimdi arkadaşlar ikincisiyle devam ediyoruz. Gel. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hepsini soyunduruyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları eritmeye gidiyorum ben. Ocakta ya da işte Osmanlı ocağında falan bunları eritebilirsiniz. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar şu kadar eritebildim arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırma zamanı geldi. Ama biraz sıcak ya. Çok güzel oldu. Baksanıza. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şu an mutfak ne kadar güzel kokuyor bir bilseniz var ya. Neyse. Çok konuşmayalım arkadaşlar. Biraz daha hızlı olalım bence. Tamam, koca yeter sanırım. Şimdi ise o kadar beklediğimiz ve bir türlü de koyamadığımız mısır nişastası. Şimdi arkadaşlar bunu koyacağız. İçine de karıştıracağız. Hayır arkadaşlar, ben makas getirmeyi unuttum. Şimdi bekleyin, ben geliyorum. Arkadaşlar mısır nişastası demişim ya. Pudra şekeri diyecektim. Evet, pudra şekeri. İyi ki de şeker pudrası dememişim. Şimdi pudra şekerimizi buraya katıyoruz ve karıştırıyoruz. Şuradan buradan. Çekimi derken bu sertleşmiş ya. Neyse. Vücudumu birazcık şişirsem. Oluyor değil mi arkadaşlar? Oluyor. Oldu. Baksanıza. Çok güzel. Ya bu gerçekten güzel oluyormuş ya. Kesinlikle size bunu tercih ediyorum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Bunu daha fazla karıştırmamız gerek bence. Oldu. Oldu arkadaşlar, oldu. Baksanıza şuna. Çok güzel değil mi ya? Bu hala sıcak ya. Elim alamıyorum. Ve yine her zamanki gibi arkadaşlar, tabii ki de eğer böyle videolar daha fazla istiyorsanız, yani yenebilir slime, işte şekerli slime, sakızlı slime istiyorsanız bana yorumlara yazmanız ve bu videoyu like atmanız yeterlidir. Çok güzel oluyor ya. Tabii hiç denememiştim ama internetten bir sürü tarif görmüştüm. Bayağı da beğendim. Bazıları gıda boyasıyla boyuyor ama gıda boyası çok zararlı ya. Onu size hiç tavsiye etmem. Zaten bunun Tofita'nın rengi çok güzel. Zaten böyle açık pembe olduğu için neyini boyayacağız ya zaten. Zaten çoğunluk gıda boyasıyla boyuyorum. Ben tiksiniyorum gıda boyasını. Gerçeğini söylersem. Arkadaşlar bir de size önemli bir şey söylemek istiyorum. İlk öncelikle slime'ı yiyin, sonra oynayın. Çünkü ilk öncelikle oynarsanız sonra yersiniz. Elinizdeki mikropları kapmış olursunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı anda arkadaşlar Facebook veya Webcam'e girip arkadaşlar benimle arkadaş olabilirsiniz. Her şeyin linkini aşağıda açıklamalarda bırakacağım. Ve arkadaşlar umarım şu videoyu beğenirsiniz.